Jäämurdja Tarmo suundus oma esimesele jäämurdmise missioonile selle aasta 11. veebruaril. No täna ootab ees juba teine missioon, sedapuhku Liivi lahele ja sealt ta nüüd siis minemas ongi ja olekski vast paslik küsida, et milliseid raskeid õppetunde Soome lahelt sealt Kunda lähistelt Tarmo kaasa võtab. Kuna keskmine jääpaksus oli 30-40 senti, siis me saame seal päris hea praktika, ütleme niimoodi, eriti noored tüürimehed. Ja saime 24 laeva vist sai abistatud ka, nii et tegime head tööd. No kui öelge, mida siis see jäämurdmine tegelikult tähendab, et ega tavainimene võib-olla ei saagi muud moodi aru, kui laev sõidab kõhuga peale, jää murdub ära või? No umbes niimoodi. Umbes niimoodi, aga ega siis jah, et jäämurdes on kaks põhiasja, on mass ja võimsus, eks, et meil on nagu olemas nii mass kui võimsus, et ikka ütleme 40-50 senti jääd on meie jaoks siuke päris normaalne läbitavus veel. Eelmisel aastal jääd murda üldsegi ei olnud vaja, kas selle aja jooksul on ka laev ja ma ei tea, mehed rooste läinud natuke? Eks nad natuke ikka rooste on läinud, et selles mõttes, et viimati ju tööd tegi Tarmo ikkagi 2018, et 7 aastat ei ole nagu tehtud, et kuigi meeskond treenib ennast ja toimetab, aga see on natuke teine kui päris elu, ütleme niimoodi, üks on simulatsioon ja teine on ikkagi päris elu. Ülimadalast veetasemest on seoses praamiliiklusega palju räägitud, kuid lisaks sellele on tänavu Liivi lahes ka erakordselt rasked jääolud, kuna kogu Liivi laht on jääs ja kaubalaevad saavad liikuda ainult jäämurdjate abil. Hetkeseisuga on seal väga hullem ei ole kui Narva lahes või seal, et ega umbes samad olud ootavad, et midagi erilist. Kõige lihtsam on seletada, et kui te oma Hiinast tellitud kaupa kätte ei saa, et see on kuskil laevaga kuskil keset Soome lahte kinni, et siis saavad inimesed aru, et midagi on valesti. Meil on nii Soome laht kui ka Liivi laht enam-vähem täielikult jääga kaetud ja seetõttu on jääolud väga rasked. Jääpaksus on seal keskmiselt selline 3-40 sentimeetrit, aga kuna tuule survel see pilt on mere peal väga dünaamiline, siis seal tekivad erinevad jääkihistused ja samamoodi sellised kuhjatised, et see teeb navigatsiooni nendes tingimustes laevadele väga raskeks ja seetõttu me vajamegi jäämurdjate abi. Praegu me selle 3 laevaga, mis meil on, suudame enam-vähem nagu meie siis sadamad lahti hoida ja normaalse ajakuluga. Et Liivi lahes nüüd on küll esimest korda olnud minu arust selline läbi ajaloo, et seal on vaja olnud korraga siis 2 jäämurdjat, et meie EVA 316, mis on väiksem jäämurde võimekusega multifunktsionaalne laev, lihtsalt ei suuda sellistes jääoludes kõiki laevu läbi tuua. Ja seetõttu on seal vaja lisa jäämurdja abi, et tõesti see olud on üle aegade sellised raskemad. Rääkides sadamate kaptenitega, siis aastal 2004 oli viimati sarnaste tingimustega aasta. Tegelikult võivad hullemad ja keerulisemad ajad veel ees olla siis, kui läheb soojaks ning jää hakkab liikuma. Selliste oludega jääb palju enam laevu kinni kui praegu. Tarmo, kes täna Liivi lahele suundus, jääb sinna ka kevade alguseks ehk tänasest veel 50 päevaks. Kindlasti kevad on raske ja jäämurdjatel tööd on, et ma loodan, et me saame siiski selle ära lahendatud kogu selle kevadise jääliikumiste perioodi. Ja lõpuks muidugi on ju see, et jääväljad ka omavahel eralduvad, liituvad ja seal tekib lahvandusi, et kindlasti leiame need kohad, et kust sealt jääväljadest läbi saab.